Wer mich draffe? Jet, oder was? So, do geiht dann do duri, wo widder außi. Un de Weg do hinten, den net vergessen, gell? Pass uff, gespeichert un ab geht's. Un ich sag, mer braucht die Eisenstiefel. Ich glaab, der will gleich wechseln. Hey, man. Aha. Hey, flott is er. So sehn die Leit nix, gell? Bei dieser Pfeife. Flaschengeist, Tipps uff Lager. Herunterholen. Hallo, wie will das? Muss ich obi fallen? Ja, nie widder. Aber ich bleib so wie. Weil er seine Schwachstelle, oder die? Ups, hinterbleiben. Alter, wo bist du wieder raus? Kann grad e bissl dauern. So, die schon aus. Bisterlich, musst du obi fallen in die Lava. Komm, Konzentration. Ja gut, ma muss gleich greifen, gell? Na gut, so schnell bin ich net. Und der Lärm. Aha. Wo bist du, Blatt? Ja, die wollen noch nicht weiter. Aber Mona, wir lernen dazu. Geil, ja. Und, Mann, die Schnauze schon voll. Pass auf! Jetzt hat er sich nur verbrennt. Ein Mensch, bin kein Mensch, bin ein Bayer. Alter, wir kriegen eine Waffe. Wo soll die sein? Wo bist du? Bei Energy. Weiter, weiter rum, wenn er links pfeift. Ah, guter Mann, ich bin fort. Halt mich sonst. Kann das sein, dass er noch Watschen braucht? Und? Da haben wir drin. Der Bogen. Ja, wenn er meint. So mach ich das. Pass auf. Gleich mal ausprobieren. Bumm, läuft. Da mit dem Bogen tut er wieder jeden Scheiß runterschießen. Wie gehabt. Schnecke als König. do. Oha. Beamten, ich muss die alle deaktivieren. Bleiben die so? Schaut das aus, oder? Weil wenn der trifft, dann rasten se ei. Aber zielt grad damit bissel, gell? Pass auf, Meister Lampe. Du bist auch noch fällig. Bei der Rubine, ja, die brauch ich. Bei denen hab ich noch nicht genug. Da, sag mal, Kumpel, gibt da irgendwas Wichtiges? Vielleicht ein Kompass. Nicht das. Der fehlt mir noch in der Sammlung. Pass auf, auf 2:11 ist der Boss. Bedeutet, da hinten. Pass auf, da werd ich die Kiste übersehen, aber auf die kann ich scheißen. Weil die sind grad lauter Graffi drin. Du bist ja mit Pfeile. Damit du wieder aufhängen kannst. Jetzt der dritte Key. Was hat der endlich? Wenn du behauptest, dass ich langsam bin. So, den Master Key hab ich schon. Respekt. Da muss ich diesen Klump nimmer suchen. Beeilung. Jeder hebt sich rum, gell? Kann ich runter warten. So, ein violetter Rubin, der da nichts bringt. Also, muss ich wirklich. So, wir gehen jetzt links außi, da die Sung. Und ich glaube, meinen Bogen, den brauch ich wahrscheinlich im Bossfight. Also höchstwahrscheinlich. Wahrscheinlich brauch ich Eisenschiff für den Bogen. Oh, Scheiße. Link, da kummt Fru Nerv. Alter, muss ich aufpassen. Der hat mein Schädel abbrennt. Ja, Schnecki, weg doch. Ein Schneckenmassaker. Boah. Ja gut, voller Freid gleich eingesprungen. Ja, zurück zum Schneckenmassaker. So, ich müsst schon da oben springen. Irgendwo da oben. Alter, waren zwei Stück. Wobei, ohne fort. Okay, fix. Und richtig. Ich glaab, die sind ja rumlummeln. Und der hintere Weg. Ja, so, Link. Das bringt dir das nix. Bitte ernst. Link, wenn ich bitten darf. Ja, schon. So, dann wieder speichern. So, verbrennen wir den Wurst. Alter, Bombe kriegt kleine Schneckenkoller. So, pass auf, ich muss jetzt diesen Rubin aktivieren. Dann macht man das auf. So, Franz, da bist du rum. So, Mann, wird lustig. Ich glaab, da rufe ich gleich an. Alter, wie geh ich da rein? Und dann mit mir sauber. Sehr gut. An links und links aus, ey. Okay, Hoppala, zurück auf die Baustelle. Ja, Mist, ja, wart emal. Ich muss noch treffen. Alter, er lauft schon. So, bin ich zurück in der Haupthalle, oder? Ja, wo will er denn gleich wieder? Jawohl, den brauch ich. Also gesehen, Kisten sind sinnlos. Raus hier! Du Rindi! Alter, wo rot nicht? Jetzt hat er Fisch oder was? Du rennst um, du. Aber ich muss ja. Scheiße, ich muss wieder laufen. Wart emal, orientieren. So, wir sausen jetzt nochmal durch die Halle durch. Und unten links aussehen. Kennt ihr aus schon, oder? Also mit der verrückt unten. Oder was ist das? Der schießt über die oben, oder? Ja, gut, jetzt uns gemeint. Ja, nee. So bin ich jetzt, warte. Wenn ich die deaktiviere. Ja, aber da gibt's irgendwas. Und, was sagt er? Nix sagt er. Gut, überzeugt. Dann hau ich gleich wieder ab. Jetzt kann ich mit dem Bogen in den Blödner schießen. Hey, Bub. Der trifft mich. Bin ich gut auf den Seiten. So, du merkst, Feld. Wieso bin ich schon jeden Deppen oben? Dann reg dich auf. So, wie schaut's aus? Jeder bedient, oder? So, wart emol. Ja, do. Was geht denn do hinten? I have a secret. Hier net wieder. Oha. Ja, die Burschen überzeugt. Do aktivierst bei den Magneten. Do lauft die Nummer wieder. Ja, Mann, ich hab schon verstanden, was er möcht. Ja, der meint, ich hätt das Ding abgeschossen, oder? Was bleibt hier? Oh Gott, steh ich vor der Haustür. Triff nix. Der fix, der, wo is er? Links, weiter unten. Ja, da is er schon. Also, vor allem langsam wird's peinlich. Oder ich hau's einfach rüber. Gut, mag ich net. Er möcht unbedingt runnerschießen. Alter, eine harte Nuss. Ah, wer gibt der vorne irgendwas? Ja, nicht, oder? Wo das? Mir geht's zusammen. Ah ja, do gleich mal gespeichert. Aber es werden Pfeile vonnöten. Ich bin sicher, sicher. Was is das do? Die, die ich brauch. Ich hab ja noch meine Bienen laufen, die kein Schwanz braucht. Big Boss, ich komme. Ich bin bereit.